Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Скъуыддзаг цӕуынц проблемон фарстытӕ. Президент фембӕлд Мӕскуыйаг микрорайоны ног цӕрджытимӕ. 93 азы эфиры абон нысан цӕуы радиойы бонӕй. Зонындзинӕдты бӕрзонд ӕмвӕзад нӕ горӕты уагъд ӕрцыд интеллектуалон хъазт Брейн-ринг. Иуварс цӕуы проблемон фарст. Мӕскуыйаг микрорайоны уӕллаг хайӕ арӕзт цӕуынц хисӕрмагонд хӕдзӕрттӕ, фӕлӕ сӕ хицӕуттӕн фадат нӕ уыд сӕ цӕрӕнуӕттӕм электроны рухс бауадзынӕн. Уыдон афӕдзы размӕ бахатыдысты президентмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна фарста скъуыддзаг кӕнынӕн. Абон Гаглойты Алан фембӕлд микрорайоны цӕрджытимӕ ӕмӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ цалцӕг ӕрцӕудзысты фӕндӕгтӕ дӕр. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан фембӕлд микрорайон Мӕскуыйаг уӕллаг хайы цӕрджытимӕ. Цӕвиттон, ацы ран арӕзт ӕрцыд ног хӕдзӕрттӕ. Бирӕтӕ дзы ныридӕгӕн ӕрцардысты. Иннӕ хай ӕввахс рӕстӕджы фӕнд кӕнынц сӕ ног хӕдзӕрттӕм балидзын. Фӕлӕ сын уыд электроэнергийы проблемӕ. Цӕджындзтӕ дзы кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ сын фадат нӕ уыд хӕдзӕрттӕм рухс бауадзынӕн. Афӕдзы размӕ цӕрджытӕ бахатыдысты президентмӕ, цӕмӕй сын аскъуыддзаг кӕна сӕ проблемӕ. Ныфсӕн ӕвыди, рухсдом нын ӕмохӕн нӕуджен куыддӕр. Иу рахъуыдыйӕ кӕныс уышы ныхас. Мадам нын рухс ӕрбауазут, мадам сындӕггай мохтӕрина сыхӕгты фарсмӕ райдауджыстӕм. Ныртӕккӕ энергоресурсы бригадӕтӕ кӕронмӕ фӕфӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыстытӕ. Уавӕры тыххӕй президенттӕ фехъусын кодта сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕргълӕууӕг Къӕбысты Ацӕмӕз. Сосрӕстӕг нӕ хъӕуы. Цӕмӕй Ордыги мӕ фӕдмӕ рухсорос. Мӕ кӕрунмӕ ды куд журысыртӕ мӕн дӕлийӕ дӕр. Энергетиктӕ рухсрочество мӕнӕ сын ждабу зохтун. Бошевнахма алкӕй дӕр уже индивидуально заявка ротна шамай условия ройсмацы счетчики тасывар. Насынца шамай параллельно иу кӕнуймӕ фӕше. Messze transformator kemiadon. Érefet csak planírva tudtam menne omertenie bitszövettem transformator. Фӕлӕвӕртӕ симды кӕши саумӕн мощно споивджистам офтахыз даручи. Шамай удундар хо хост куттимеже 160 имеже 400 сверстме шамай удуффогдали модуффогдали. Nevitasztinderran. Ma itt a feltonderan splonkancstem nem пиразоявкотайс чи кост кӕнӕ ну плантиттеке фендорознохан. Так что Очень хорошо. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ районы ног хайы фӕндӕгтӕ ӕмӕ уынгтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт ӕрцӕуой. Афтӕ ахъуыды кӕнын хъӕуы нӕ московскиймӕ шы бынатмӕ чыхауы. Куыддӕр ӕй может балыг кӕнӕн дӕр уаушырдӕм Ӕрмӕст рассамӕ нӕ фӕлӕ. Куымӕн бырыссы журын. Мана икотерас генани сабab. Нӕ уӕлиаджы нӕ уидари бохизӕн, омалам афтӕ ултыти уӕлӕты бохизӕн фӕлӕ ма куыддӕр гӕнӕн уӕлиан кӕсӕг подрокопты куыд лӕууы. Чи змӕла уымӕ, мохтӕра форсмӕстӕм мохтӕрам фӕкӕсджыстӕм, кӕм рухсӕй, кӕм магуцъылистӕм, кӕм фӕндагӕй. Цӕрджытӕ коллективон курдиат балӕвӕрдтой афӕдзы размӕ. Уӕд ыл сӕ къухтӕ ӕрфыстой 14 адӕймаджы. Фӕлӕ абоны бон районы ног хайы цӕрджыты нымӕц фӕфылдӕр. Тасойты Олег у фыццаг хӕдзар чи сарӕзта, уыдонӕй иу. Рухстар неймӕлӕ понастартуй хищава. Президент Нашемеди Дордовича. Виден ороз рухстар фӕндаггӕ вахус редкӕн. Фӕндӕгтӕ дӕр сарозима рухстар чи куыд носи. Маир мавада на рухсай куыд уыдысут? Твижуктӕй куысыд, куыд вижуктӕ куысовта. Шаракта иси овдос хажер, сышаг хажер таджи кемани. Мама джинуч дар ороз дола нуч дар сой кашава. Офта джиси будка кента. Удундар хелма касинч рухсма шамайсти бойдо стройка. Абоны бонмӕ энергоресурсы кусджытӕ сӕвӕрдтой цӕджындзты иу хай. Кусджытӕ ифтонг сты ӕрмӕг ӕмӕ техникӕйӕ. Фарон дӕр егъау куыст бакодтой республикӕйы районты рухсы телтӕ раивыныл. Форуммӕ ныхас кодтам. Мӕ ну физически алсусгодтам. Ирен лишь бы ныхасӕн адӕймагы рарвитмӕн фӕуйтӕ кӕн, рӕсугъд ныхӕстӕ фӕкӕмӕсти фӕсайвита фидаугӕ нӕ кӕнын. Форум дӕр загътам, мӕ нӕху ныхас кодтам фӕззӕгы дӕр. Физически никуыд успевать кодтам, койсырдӕм, ӕу мидӕмӕ хъӕутырдӕм уагътам. Жовы район, Олезнауыры районы бирӕ, Цхинвальский районы дӕр. Фӕлӕ фӕруху загътон, мӕнӕ шофӕрсы боныгъӕд фӕдзӕбӕхдӕр уыдзӕнис ӕмӕ ӕвналдзысты. Ме мӕнӕ йӕхӕдӕг загъта мӕ кӕронмӕ шофӕрсы бакӕронмӕ кӕндзысты ма. Сымах дӕр сулӕфджыстут, гыццылӕг у фӕрӕгдӕр, чиччуччудӕр. Къӕбысты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ иууылдӕр фӕуыдзысты мӕйы кӕронмӕ. Чертхъоты Регина, Тыбылты Эльвира, Гуызыгтаты Сӕрмӕт, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Ленингоры районы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзары поселочы ӕмӕ Цъинагары хъӕуы скъоладзаутӕ 16 хайад райсдзысты Армавиры паддзахадон педагогон университеты фидӕны студентты форумы. Сӕ балцы размӕ ахуырдзаутимӕ фембӕлд президент Гаглойты Алан ӕмӕ сын загъта цымыдисон балцы фӕндиӕгтӕ. Балц организаци ӕрцыд Армавиры университеты ӕмӕ Ленингоры районы администрацийы ахуырады хайады ӕхсӕн ӕмгуыстады бадзырды фӕлгӕтты. Йӕ инициатор уыд Уӕрӕсейаг университеты ӕргом ахуырады центры директор Сергей Багринцев. Ленингоры районы сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары курдиатмӕ гӕсгӕ балцӕн транспорт самал кодта президенты администрацийы партийы Ныхасы регионалон хайад. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ног хабӕрттӕ, актуалон темӕтӕ, авторон программӕтӕ, цымыдисон музыкалон алӕвӕрдтӕ. Ӕппӕт уыдон ӕрвылбон дӕр хъусынц радиомӕ хъусджытӕ. Даргъ ӕмӕ вазыгджын фӕндагыл рацыд нӕ радио ацы азты. Зын саргъгӕнӕн у уый архайдӕн, уӕлдайдӕр нӕуӕдзӕм азты нӕ республикӕ информацион блокадӕйы куы уыд, уӕд. Ам хицӕн азты куыстой бирӕ хорз журналисттӕ. Уыдон хӕстӕ ныр та ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц ӕвзонг специалисттӕ ӕмӕ сын сӕ бӕрӕгбоны мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Абон нӕуӕдз ӕртӕ азы ӕххӕст кӕны Хуссар Ирыстоны радиойы сырӕзтыл. Ирон радиойы фыццаг мыртӕ райхъуыстысты 1932 азы 11 апрелы. Ӕнусы бӕрц радио Ир ӕрвылбон дӕр цӕуы эфиры. Вся наша программа, она направлена на поддержание общего такого духа любви к осетинскому языку, культуре. Вот, коллектив. Что я могу сказать про коллектив? Я безумно рада, что у нас есть новые сотрудники, что они действительно от всей души и искренне работают над своими программами. Они относятся очень ответственно и стараются для того, чтобы жители Республики Южная Осетия получали качественный контент. Ӕппӕт ацы азты ивта радиойы куыст, ивтой йӕ фӕлтӕртӕ, фӕлӕ ӕнӕаивгӕ баззад йӕ оперативондзинад ӕмӕ объективондзинад. Ӕхсызгон у ӕмӕ радиойы кӕй ис ӕвзонг курдиатджын коллектив. Этот год у нас обозначен как год, посвященный победе 80-летия Великой Отечественной войны. Поэтому мы рассказываем жителям республики про наших героев. Все мы знаем, что Осетия является передовым государством. Мы всегда первые, если надо защищать Родину. И наша молодежь должна об этом знать. Поэтому мы об этом говорим в эфире Радио Ир каждый день. Далее, этот год у нас обозначен как год Нафи, как год Хаджета Таймураза. Поэтому мы рассказываем жителям нашей республики и про них тоже. Бирӕ уӕззау рӕстӕджыты сӕрты бахъуыд рахизын, цӕмӕй абон радио куса ӕмӕ адӕмӕн хъусын кӕна рӕстаг информаци. Алы азты дзы куыстой Хуссар Ирыстоны интеллигенцийы зындгонд минӕвӕрттӕ, куыд Хъодалаты Герсан, Козаты Исидор, Икъаты Владимир, Куымӕридтаты Донара, Сатхъоты Галина ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Радиойы куыст ныртӕккӕ дӕр адӕм уарзынц, адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы. Херенез бирӕ хатт куыстмӕ цӕугӕйӕ дӕр фехъусын иуӕй-иутӕн сӕ кӕртыты ис радиотӕ ӕмӕ сӕ хӕдзары куыстытӕ куы кӕнынц, сӕ хуымы куыстытӕ куы кӕнынц, сӕ гыццыл фадгуыты, уӕддӕр ӕм хъусынц. Уымӕн ӕмӕ иуӕй радио уайтагъддӕр информаци дӕтты, бон цалдӕр хатты дӕр раттынц информаци, ног хабӕрттӕ тагъддӕр адӕммӕ хӕццӕ кӕнынц. Стӕй бирӕтӕн машинӕтыл ӕм хъусынц, фӕсивӕд дӕр ӕм хъусынц. Мӕ уый хорз хъуыддаг у, радиойы куыст тынг ахадӕн у ныртӕккӕ дӕр нӕ республикӕйы. Радиойы бындурыл. Ӕрыгон фӕлтӕр нӕ хъуыды кӕны уыцы рӕстӕджы алӕвӕрдтӕ, фӕлӕ хистӕртӕ уыцы ӕмбисонды хъӕлӕстӕ ӕрымысынц ӕхцон зӕрдӕйӕ. Куыд нӕ ӕрымысӕм ӕппӕт цхинвайлӕгты зындгонд Куымӕридтаты Донаройы хъӕлӕс ӕрвылрайсом дӕр дзуры Цхинвал, уый ӕвӕццӕгӕн схонӕн ис уыцы дуджы легендӕтӕй сӕ иу. Бирӕ хорз адӕмтӕ куыстой радиойы. Ӕрмӕст куы Мӕридтаты Дунарайы хъӕлӕсмӕ ӕз ӕрвылбон дӕр цыдтӕн скъоламӕ. Мӕ уыцы хъӕлӕсӕн абоны бон дӕр ферохгӕнӕн нӕй. Ӕмӕ канд Дунара нӕ, фӕлӕ дзы бирӕ хорз адӕмтӕ куыстой. Иу рӕстӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕг дӕр уӕззаудӕр уыди, радиойы куыст дӕр ӕмбӕлонӕй нӕ цыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ царды уавӕртӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ уӕд йӕ директор уыди Хъоруты Суслон. Ӕмӕ мӕгуыр рынчын дӕр-иу фӕцис радиойы мӕтӕй афтӕ тынг уарзтой сӕ куыст. Ӕрвылбон дӕр уыдысты хом, ӕрвылбон дӕр текстытӕ цӕттӕ кодтой, уацтӕ хастой ӕмӕ куыстой, архайдтой, тынг зӕрдиаг уыдысты иузӕрдион сӕ куыстыл. Абон радиойы эфиры сӕйраг сты ног хабӕрттӕ. Радиомӕ хъусджытӕн оперативонӕй хъусын кӕнынц, цы хабӕрттӕ цӕуы куыд нӕ республикӕйы, афтӕ фӕсарӕнты дӕр. Ӕрвылбон дӕр 10 рауагъдӕй фылдӕр эфиры ма вӕййы культурон ӕмӕ хиирхӕфсӕн программӕтӕ. Фӕлӕ абоны бон радиостанцийы сӕйраг проблемӕ у сигнал. Проблемы с сигналом иногда до сих пор все еще есть. Да, такое случается. Очень хотелось бы, конечно, чтобы наш сигнал покрывал, как раньше, да, в период советского, в советский период, как всю территорию Южной Осетии. Стыр ныфс нӕ ис ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы нӕ радиойы эфир Хуссар Ирыстоны алы къуымты дӕр кӕй зӕлдзӕни, стӕй ма арӕнты ӕддейӕ дӕр. Мах телерадиокомпани Иры кусджытӕ арфӕ кӕнӕм не мкусджытӕн ацы кадджын боны цытӕн. Зӕрдиагӕй сын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъы куысты ӕнтыстытӕ ӕмӕ ирон фарн та сӕ къуымты. Джиоты Оксана, Куыдзиты Азӕмӕт, телекомпани Ир, информацион рауагъд «Абон». Ирыстоны истори ӕмӕ географи, райгуырӕн бӕстӕйы флорӕ ӕмӕ фаунӕ, ирон адӕмы ӕгъдӕуттӕ, Нарты эпос ӕмӕ Ирыстоны зынгӕ гоймӕгтӕ. Ӕппӕт ацы фарстыты фӕдыл йӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдыста рӕзгӕ фӕлтӕр. Курдиатджын фӕсивӕды рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ се хсӕн хӕларадон ахастытӕ райтынг кӕныны нысанӕн нӕ горӕты уагъд ӕрцыд интеллектуалон хъазт «Брейн-ринг». Ахуырдзаутӕ арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Киноконцертон зал «Чермен»-ы уагъд ӕрцыд интеллектуалон хъазты республикон турнир «Брейн-ринг». Хайад дзы райстой 9 ӕмӕ 21-ӕм къласмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Ерысты организатор у фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Турнир уагъд цыд 2 боны ӕртӕ хайӕ. Мадзалы нысан ӕмӕ хӕстӕ сты фӕсивӕды интеллектуалон авналӕнты рӕзт ӕмӕ менталон хъӕзтытӕ парахат кӕнын, фӕсивӕды хсӕн хӕларадон ахастытӕ райтынг кӕнын, курдиатджын ӕмӕ хъӕппӕрисджын фӕсивӕды сбӕрӕг кӕнын. Мне очень приятно, что столько участников, столько команд принимает участие. Я считаю необходимым проводить такие мероприятия и поддерживать нашу молодежь, которая заинтересована в саморазвитии. У нас очень талантливая, очень хорошая молодежь. Я уверен, что в скором будущем именно вот эта молодежь послужит развитием для нашей маленькой республики. Так что, ребята, к новым знаниям, с новыми силами. Желаю всем удачи и успехов. Турниры ӕдӕппӕтӕй хайад райстой 14 командӕйы республикӕйы алы районтӕй. Алы къорды дӕр уыд фондз адӕймаджы. Хал ӕппарыны фӕстиуӕгӕн командӕтӕ дихгонд ӕрцыдысты авд къордыл. Хъазты фарстытӕ уыдысты Ирыстоны истори ӕмӕ географи, райгуырӕн бӕстӕйы флорӕ ӕмӕ фаунӕ, ирон адӕмы ӕгъдӕуттӕ, Нарты эпос ӕмӕ Ирыстоны зынгӕ гоймӕгтыл. Жюрийы сконды уыдысты Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты кусджытӕ, историктӕ ӕмӕ этнографтӕ Мӕргъиты Ирбег ӕмӕ Гаглойты Фатима. Вот такое внимание к изучениям наших традиций и обычаев. К сожалению, мы сейчас видим наши какие-то минусы, огрехи в изучении этих предметов, но, я думаю, будем все стараться в дальнейшем. Турниры ӕвзарӕн хайы ахауд ӕхсӕз командӕйы. Уыдон схорзӕхджын кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ грамотатӕй. Ӕрдӕгфиналы баззад аст командӕйы. Уыдон хъазыдысты олимпиаг системӕмӕ гӕсгӕ, ома чи ахаудзӕн, уымӕ гӕсгӕ. Ӕрдӕгфиналы ӕмӕ финалы хайадисджытӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕны грамотатӕ. Вы гордо сражались, спасибо вам большое. И надеюсь, вам все понравилось. Турниры финалы ма баззад цыппар командӕйы. Уый фӕстиуӕгӕн турниры уӕлахиздзинадмӕ тырнындзинады кубокӕй схорзӕхджын кодтой Бехъмары астӕуккаг скъолайы командӕ. Турниры бронзӕйон призер ссис 21-ӕм астӕуккаг скъолайы командӕ. Фӕндзӕм астӕуккаг скъола та бацис ерысты ӕвзист кубокы хицау. Турниры уӕлахиздзау ӕмӕ сӕйраг кубок рамбылдта 12-ӕм астӕуккаг скъолайы командӕ. Поздравляем вас, дорогие друзья! Интеллектуалон хъазты республикон турнир Брейн-ринг-ы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ схорзӕхджын кодтой алыхуызон лӕвӕрттӕй. Тыбылты Эльвира, Куыдзиты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Хӕлардзинад, ӕрдзы рӕсугъддзинад, ӕгӕрон уарзт Фыдыбӕстӕ ӕмӕ ӕввахс адӕммӕ ирдӕй ӕвдыста йе мдзӕвгӕтӕ зынгӕ ирон поэт ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Хаджеты Таймураз. Егъау курдиаты хицау ӕмӕ поэзийы фарнӕй фӕрнджын гоймагӕн йӕ 80 азы юбилейы цытӕн бацӕттӕ ӕрцыд мысӕн изӕр Анахарсисы номыл библиотекӕйы. Уырдӕм иннӕ уазджытимӕ хуынд ӕрцыд науӕдхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Хуримӕ найӕн, нозтон мӕймӕ хсӕр мӕ худӕй, ӕз ӕппындӕр нӕ зыдтон, сайын ын лӕг кӕй зоны ӕрмӕстдӕр йӕ уды. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Ир мӕ ныййарӕг, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Зынгӕ ирон фыссӕг, драматург, тӕлмацгӕнӕг Хаджеты Таймуразы 80 азы юбилейы цытӕн. Мысӕн изӕрмӕ ӕрбацыд ирон поэзи ӕмӕ курдиатджын фыссӕгӕн табугӕнджытӕ. Библиотекӕйы директор Гуыцмӕзты Инна банысан кодта, зӕгъгӕ, Хаджеты Таймураз у ирон поэзийы ӕрттивгӕ стъалы. Хаджеты Таймураз у ахӕм поэттӕй сӕ иу, стыр Ирыстоны стыр поэттӕй сӕ иу. Кӕсы бирӕ сӕрджын ис. Ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕн йӕ райрӕзт нӕма ӕвӕццӕгӕн розӕй. Кӕдӕй абон зонынч ӕмӕ йӕ тынг бынтон нӕ зонынч, уӕддӕр мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ йӕ поэтикон зонд нӕма розӕй ис. Поэт нӕма ӕрмӕстдӕр ма ноджы уый тыххӕй, ӕмӕ шы ныффыста, уыдон алы хатт дӕр ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр актуалон уыдысты. Хаджеты Таймураз диссаджы поэт у, стыр поэт. Ӕмӕ йе стырдзинад ис уымӕн, ӕмӕ йын уыдис йӕхи ӕрмзӕф, кӕсы никӕимӕ нӕ хӕццӕ кодта. Мӕнӕ бафӕллойджынӕн журын, журджынӕн ӕй кӕддӕриддӕр. Ӕмӕ бирӕ хатт сфӕлхатт кӕнджынӕн. Ӕмӕ Хаджеты Таймуразы нӕй гӕнӕн барын Есенинимӕ. Уый тыххӕй мӕ уый нӕу ирон Есенин, уый у Хаджеты Таймураз. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго банысан кодта, зӕгъгӕ, Хаджеты Таймураз уыд адӕмӕн уарзон гоймаг ӕмӕ ныууагъта, абарӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм фӕд ирон поэзийы. Мӕхӕдӕг дӕр бирӕ фӕхъуыды кӕнын, ахӕм адӕймаг куыд хъуамӕ райгуыра ӕмӕ ӕппӕтӕн уарзон фӕуай. Ӕгӕрыстӕмӕй, бинонты ӕхсӕн дӕр иу адӕймаг ӕмхуызон уарзон нӕ вӕййы. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы дунейы ӕрдзы сусӕгдзинӕдтӕ, ӕмбӕхстдзинӕдтӕ мах нырма бӕлвырдӕй нӕ зонӕм. Ӕмӕ ӕрдз банымайы, Хуыцауы фӕндонмӕ гӕсгӕ мӕ кӕй хъӕуы, уый ӕгӕрон курдиатӕй схотыхджын кӕны. Уый йеддӕмӕ хуымӕтӕджы адӕймаг афтӕ фысса проза дӕр ӕмӕ ӕмдзӕвгӕ дӕр ӕмӕ драматурги дӕр. Уый зын баууӕндинаг у. Мадзал уазджытӕ ӕмӕ хайадисджытӕ радзырдтой Хаджеты Таймуразы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Алчидӕр сӕ загъта, уый стыр хайбавӕрд кӕй бахаста ирон литературӕмӕ. Уый уыд, йӕ хъуыдытӕ дзырды руаджы адӕммӕ чи хӕццӕ кодта, ахӕм адӕймаг. Буц ӕмӕ дзы сӕрыстыр сты Ирыстоны адӕм. Нӕхи нӕ сӕстӕ Йӕ поэзи бирӕ хатт фӕхъуыды кӕн, иууыл зындӕр мын куы вӕййы, мӕ уд мӕ хъуырмӕ куы схӕццӕ вӕййы, уӕд ын йе взӕр мӕхинымӕр разурын, мӕ мӕм сӕрын дӕр фӕкӕсы. Мӕ диссаг, савӕлдис кӕн набойон. Сорды уыныс цы хъуыди, уый хуызӕн ничи уыдта. Мӕ сӕ куыд рахӕссын хъуыди, уый рахӕссынмӕ дӕр уый хуызӕн ничи арӕхсти. Мӕ сӕ рӕсугъддӕр уый хуызӕн ничи кодта. Ӕгӕрыстӕмӕй, йе мзӕвгӕйын фӕрсгӕ кӕнон, ӕви ахъуыды кӕнон мӕхимидӕг, ӕви йӕ исчи кӕсон, афтӕмӕй хъусын нӕ, уӕддӕр ын хъусын йӕ хъӕлӕс. Мӕнӕ сымо йӕхӕдӕг мӕнӕ фӕзот лӕумӕ журавта. Йӕ мысинӕгтӕ поэты тыххӕй радзырдта фыссӕг Наниты Асиат дӕр. Хаджеты Таймураз сӕ хӕдзары уыд арӕх уазӕг. Ӕз поэт нӕ дӕн, йе сфӕлдыстадон ахуыргӕнӕг нӕ дӕн, фӕлӕ Таймураз ӕмдзӕвгӕтӕ йӕ чингуытӕ цалынмӕ алы автор дӕр цалынмӕ йӕ чиныг радзырдмӕ сӕ уацмыстӕ дӕр мыхуыр вӕййынц фидиуӕгӕй. Фидиуӕджы редакцийы Герсан 10 азы фӕкуыста. Мӕ цыдӕриддӕр уыцы рӕстӕджы автор поэттӕ уыдон иуылдӕр цыдысты йӕ къухӕй. Йӕ редакцигондӕй, йӕ къухӕй, йӕ дӕлбар. Мӕ сӕ алкӕй дӕр зыдта. Арфӕ кӕны уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг уӕд. Ӕгайтма, ӕгайтма Таймураз цы бынатӕм ӕмбӕлы поэзийы ӕмӕ ирон адӕмы историйы, сӕ литературӕйы историйы, уыцы бынат ӕрцахста, афтӕ зӕгъӕн ис. Ӕмбӕлгӕ та йӕм кӕны фыццаг бынат. Ӕхсӕзӕм скъола ахуыргӕнинӕгтӕ радзырдтой фыссӕджы ӕмдзӕвгӕтӕ. Иу ӕвзаг дӕр а-дунейӕн фаг, фӕлӕ нӕ ивынц мады риу ӕндӕрӕд. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ фыдӕлты ӕвзаг. Кӕд ма ӕрбайсӕфт хуры нӕмыг мӕры? Хаджеты Таймураз уыд курдиатджын поэт, фыссӕг ӕмӕ драматург. Четкъоты Регина, Бететы Алим, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд. Уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад. Боны ӕртӕ, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уардзӕн къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 0, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд уардзӕн къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.